Apsan ong·gen songba nokba, inkognok, business-rangba namgnok, uni gimin an·ching sakantini cooperation-ko nanggen. Nokmarangni, songni secretary-rangni, NGO-rangni, gimikni cooperation-ko nanggen. Saoba a·a dongoba haida basakoba re chingade, manderangde agana, binikode bate ra·a, angnikode kome agangen mo. Indiba, je gita design ong·a, gitasa ong·a. Da·oba ianode, an·chingni state-ni project ong·ode bate ra·a, kome ra·oba mamung man·ani dongja. Indiba ianode compensation donggen. Iade national highway. State highway ong·ode ba state-ni rama ong·ode mamung man·ani dongja. Indiba iade national highway ong·ode Delhi-oni tangka on·a. Indiba state-ni rama ong·ode Shillong-oni tangka on·a. Uni gimin Shillong-ni maiba ong·ode an·chingni an·tangni nokni rama, nang·ni nokna anga rama tarie on·ode na·a angoniko compensation demand ka·pilode ong·jawa mo. Tode iade national highway ong·ode national interest. State gipinonaba re·anggen. State gipinko connect ka·gen. Uni gimino iade bilongen important. An·ching rasong gnang iako man·enga. An·ching ia saniba baganko man·anggen, saniba cha baganko man·anggen, saniba nokkoba man·anggen, indiba saniba nok katchagipade compensation-chin pakka nokba, gipinniko ra·emina pakka nok tarinaba man·gen. Indiba an·ching gimikni cooperation-ko nanggen. Mo, indiba angade bang·a somoion dingtang dingtang biaprangchi kam ka·bajok. Williamnagaroba den·a rikarang cha·jok. Rama tarimo, sana tarienga. Indakirang dakaba an·chingni manderangde ma·sijaemina indakgipa obostarang ong·a. Salgimik saia buchuma saksangko. Saia, saia, indiba bini saiana maia ine. Saiana, nagokba, naba nagokhamana inemina den·a rikjok. Gari sali rikjok. Indiba ia jolode dakpajawa ine anga bebera·a. An·ching gimikan da·ode bitokjok. Unigimin cooperate ka·na, da·o ia even angni portion-ni ua Boldakgreona ga·aka PMGSY man·bagipa, ia sahibrangni area, chinga area tangtang gita nienga, indiba gimik da·ode awareness campaign-sa ong·ani gimin, gimiknan agane, agana maiba mo saoba ma·sina sikode sing·na man·aigen. Indiba iade double lane ong·ani gimin, meter badiaba existing rama donga ong·ode, ia center line ong·ode, indini uchipak meter 15, uchipak meter 15. Dake ra·anggen, mo? Meter 30-de nangtelaigen. Ba unaba batgen, a·bri ong·ode, da·o da·sia sahib an·chingna aganenga. Indake cho·na nanga ong·ode, an·chingni indakede cho·ja. Meter 30-de inditan nanga. Iba uko cho·a ong·ode, indake dake cho·gnokba. Uni da·ode meter 40-ba ong·naba donga. Slope dake. Indake cho·ode, re·aigen, inan na·songna loss ong·jana gita da·si overseer sahibba aganenga. Iade indake slope ong·gen, indake na·song on·aia ong·ode, ian inoni be·wakangtaigen. Ia be·angman·jokode compensation on·man·jokode na·songde, inade angni a·ade indide be·angjok, angna indide on·dapode bi·rana man·jokaba. Una skangan inditakon on·atbo rimo. Indake na·songna noksan ong·jana gita da·sia sahiban explain ka·jok. Indakeming saniba bagan bariko man·angnaba donga, saniba nokko jamko man·angnaba donga, an·chingni development, an·chingni future-an basakoba anga ningen nemna. Ua nokma konjok. Ong·ode uan aganaba sahib leader mo. Indake an·chingan future-ni gimin chanchiemingna, da·ode gimikan cooperate ka·na nanggen. Future-ni gimin chanchina nanggen, an·chingni uigimin manderang, uigimin iakosa angade agangen, da·o bisong, maidaken, jensalo ong·jok mo, ia rama indita iangenga ong·ode, ia jatchikosa bisongde maiba bol songe dongen. Jatchiko bol songgen, uchipakko apsan grik ra·gen. Indiba iako aganengon, saniba na·songni nokgnini a ong·ode apsan grik ra·gen inede ong·jane. Bisongni alignment gitasa. Sanibakode ku·chilengsa man·naba donga, sanibakode bang·e man·angnaba donga. Uko ui ra·bo, angnikode bang·e ra·a, bisongnikode man·an man·an srangjani bang·a complain ka·ronga, indiba design gitasa ong·gen. Design gita ong·jaode na·song Shillongchi saoba iange nikode Nongstoin ramako nikgenba, indake dakako mo. Wakal, gari re·on wakalpilaia. Unigimin iakode srong srong dake ra·gen, bisongni design gita. Iba da·ode na·songna uiatchengnasa, iakode dakaenga. inform ka·a gitasa, jedakon na·song an·tangtangni a·ako simsake dongsona man·gen, nokmarangba angni noko, angni a·ani a·kingo baita sani sani bagan donga. List ka·e donsobojok ne. Saniba a·a bagan donggiparangba an·tangtangni baganko an·tangari toe donsobojok. Baitarang ong·gen hisape donsobojok. Haida jamano toa ong·ode chingaba dongjo District Council, DC office-ni Revenue Department aro company-ni manderang donggen, bisongsa togen. Bisongsa gamaba DC office-nisa gamgen, PWD-de gamjawa. Gambonoba PWD demand ka·oba PWD gamna man·jawa. Tangka gimikkon compensation tangkakode DC office-chisa on·ata. Unigimin PWD-ni officer-rangnikode da·a tangka bi·rimabo. Indiba da·on an·tangni a·a baita man·angenga uni kri na·song hisape donsobojok, bisong toge toangbaha angni a·ade indita ong·na nanga ine na·song uigen. Nokmarangba patta donggijagipako nokmarangni ong·aigen, da·onin hisape donsobojok. An·tangni maibako aro sani sani bagan donga gimikkon name hisape donsobojok. Jedakode ambino chuna gita. Aro gitik gitak ge·bai saoba a·kangna man·jana gita mo. Unigimin ia gimikko na·simangna uiatsonasa da·alde re·baia. Indiba alignment-ko name fix ka·ani ja·mano, kuti datani ja·mano, exactly baita jakrachi, baita jakasichi anga uko na·simang ma·sigen. Unigimin angade maiko agandamgen, na·songni da·o re·baemingna, ia somaiko on·animing na·songko mitela, aro nike knatimani gimin na·songko mitela, indiba sing·na nangode da·o sing·bo. Chinga chingni uigipa agan on·na man·gen. Mo.